einn sjúklingum að fara á A2, tveir sjúklingar á 12E. Viðbragðsstjórn Landspítala er aðra hópslys í samvinnu við aðgerðastjórn höfuðborgarsvæðisins og aðgerðastjórn höfuðborgarsvæðisins samstendur af slysavörnum hérna Landspítala, lögreglu, slökkvilið, sjúkraflutningum og fleirum. Þetta er framkvæmdastjórn Landspítala ásamt deildarstjóra flæðisdeildar og þeirra staðgenglar. Nú gengur æfingin náttúrulega út á það að við erum 34 sem við vitum að lenda í þessu slysi og við þurfum að sinna verkefni. Lagalega eigum við þetta verkefni og við þurfum að sinna því eins vel og við getum ásamt dagstaglegu verkefnunum okkar. Ástæð þess að viðbragðsstjórn er kölluð saman núna vegna þessa slys er sú að þetta er svona umfram daglega starfsemi sem við erum alltaf í. Hérna koma allir framkvæmdastjórnir saman til þess að svona sjá hvað þið geta gert best úr stöðunni. Við höfum fengið pláss á Akranesi, Keflavík og Selfossi. Þegar við virkjum hópslysáætlun fyrir höfuðborgarsvæðið þá virkjast samhæfingarstöðin líka. Og núna heyri ég það að það er verið að virkja samhæfingarstöðina í að taka sjúklinga frá Landspítala og fara út á land með. Þannig að það, nú er að bæta sá kanall inn í aðgerðinni. Ég er með fleiri upplýsingar fyrir ykkur. Málið er að það er alveg ótrúlegt hvað hægt er að gera þegar við leggjumst öll áratnar eins og með þetta. Þetta er hraðurhapur, þetta er slys. Fólk liggur úti, fólk er mikið slasa, margir hverjir. Við verðum að gera hvað í þessu og þá eiginlega, ég veit ekki, þú erum alltaf að segja, þá fellum að svolítið niður einhverja veggi og vinnur svona kannski svolítið þvert á allt og ásamt öllu heilbrigðiskerfið því að nú til dæmis eru kragasjúkrásinn vonandi að taka sjúklinga frá okkur sem eiga líkt eftir af sinni meðferð hérna eða er í einhverju biðstöðu annars líkt en þegar aðburðin er búin hjá okkur þá koma þessi sjúklingar jafnvel til baka. Við vorum með reglubundaræfingar misstórar hérna fyrir COVID. Við höfum svo sem ekki æft mikið, kannski heldur einu sinni tvisar eftir COVID. En við erum að reyna að koma á núna reglubundin. Nú komið ný framkvæmdastjórn og hún verður náttúrulega að skipuleggja sig og vita hvernig að gera þetta. Við munum halda vonandi æfingu núna aftur með vorinu fyrir þau. Taka þá kannski flóknara verkefni sem að geta orðið einhvers konar eitur. Og svo eru heldur Isavia alltaf fjórar flugslysaæfingar á ári sem er bara þeir þurfa að uppfylla einhverjar kröfur sem er gerð á áætlanavelli. Og við höfum tekið þátt í að hluta þegar þeir blása til æfingar sem er bara alveg frábært að við getum nýtt þeirra æfingar til að æfa okkar hlutverk í þessu.